Wel, mae'n braf iawn bod yma efo chi yn eich cwmni chi, a mae'n braf iawn cael bod yma hefyd yn Medydd, Lleu, Meirion, a Magi Ann. Pam wedi cael fi rioed i gael ei Magi Ann yn y mywyd? A Mari Ann hefyd. Da ni'n edrych ymlaen yn fawr iawn. Ie, da ni, mae hwnna jyst y slip gorau erioed, yn dydi? Gyda llaw, fi ydy'n haen hi, honestly. Ie, so da ni'n hynod o falch o'ch croesawu chi. If you need translation at all, hopefully there will be translation by the time Meirion will be preaching, if our system works through Zoom. But certainly if you want to gather around Lleu, I'm sure even if Zoom doesn't work, you could gather around him to have that translation. So dyna ni hynna, da ni yn croesawu'n gynnes iawn teulu Lleu Meirion, achos mae teulu Lleu Meirion wedi dod o bell. Pwy sydd wedi dod o Aberystwyth yma? Dwi'n meddwl bod Nancy a Lisa, mam a dad, wedi dod o Aberystwyth. Ond mae yna rei wedi dod yn bellach eto, mae yna rei wedi dod o Llandysul. Pwy sydd yn Llandysul? Ti? Eilo ag Eira a mam a dad. A hefyd, mae yna hogia mawr wedi dod efo Uncle Sean yr holl ffordd o Gaernarfon hefyd. Da iawn chi, croeso cynnes iawn i chi. Also very, very warm welcome to you, Chloe's family as well. It's lovely to have you. Rich, good to have you. And good to see you in a tie. A very warm welcome to you as well, Noel and Graham and Barbara. It's wonderful to have you in our midst. Croeso cynnes i chi hefyd. Dwi'n gweld pobl da ni'n di gweld ers tro yma, yn hyfryd eich gweld chi bob amser. Kevin ag Ann hefyd wedi dod o Rhuthun. Croeso cynnes iawn. And a very warm welcome to you as well. You're here just for a very, very short time. Ryan and Vanessa. Valerie, see? At least I'm not a grandmother. A very, very warm welcome to you as well. And praying for God's blessing on your time here in Wales, although that you are in transit, and praying for the next step for you. Felly, da ni'n mynd i enjoyo. Pwy sy'n mynd i helpu fi enjoyo'n hun? O, da iawn, Miriam. Mae gynna i rywun swil ofnadwy. Beth ofnadwy di bod yn swil, ynddo? Sbiwch. Da chi isio sneak preview pwy sy'n yma? Chi isio gweld? Oes, gyda plant ddod i set fawr mewn 2 munud. Dwi'n mynd i sneak preview i chi. Eira, ti dyma. Ti di weld yn y basged, beth sy'n y basged i? O, hwn yn gyfrina, Chi'n gwybod beth i enw'r cyfadur yma? Mae gen fo'r enw fwy o hideous dan hael. A dim Magi di enw fo chwaith. I enw fo ydi Vicky. A chi'n gwybod hwn oedd Tedi Obed tan oedd o ta 15 oed. Ie. So da ni'n edrych ar ei ôl o. Diolch eisiau dod allan jest eto, daw allan wedyn. Achos da ni'n mynd i gael darlleniad gyntaf. Mae Ryan yn mynd i ddarllen o Galatiaid, ac mae Miriam yn mynd i ddarllen y gwynfydau ni. Ac wedyn ydym ni'n mynd i gychwyn ar y bedydd. Diolch i chi. Ond dyma'r ffydd mae'r ysbryd glân yn ei fi yn ein bywydau ni.
Ceriad, Siawenydd, Heddwch Ddwfn, Amynedd, Ceredigrwydd, Daioni, Byddlondeb, Addfwynder a hunanreolaeth. Does dim cyfaith yn erbyn pethau felly. Mae pobl y Mesaia Iesu wedi lladd y natur bechadurus gyda'i nodau a'i chwantau drwy ei hwylio hi ar y groes. Felly, os ydy'r ysbryd wedi rhoi bywyd i ni, rhaid i ni adael yr ysbryd ein harwennu. Bregeth ar y mynydd. Pan welodd Iesu y tyrfaoedd, aeth i fyny'r mynydd, ac wedi ddo eistedd i lawr, daeth i ddisgyblion ato, a dechreuodd ei hanner chael dysgu fel hyn. Gwyn ei byd yr rhai sy'n dlodion yn yr ysbryd, oherwydd eiddynt hwy yw teyrnas nefoedd. Gwyn ei byd yr rhai sy'n galaru, oherwydd cant hwy ei cysuro. Gwyn ei byd yr rhai addfwyn, oherwydd cant hwy etifeddu'r ddeiar. Gwyn ei byd yr rhai sy'n newynu a syrchedu am gyfiawnder, oherwydd cant hwy ei digon. Gwyn ei byd yr rhai trigarog, oherwydd cant hwy dderbyn trigaredd. Gwyn ei byd yr rhai pur eu calon, oherwydd cant hwy gweld Duw. Gwyn ei byd y tangnefeddwyr, oherwydd cant hwy ei galw yn blant i Dduw. Gwyn ei byd yr rhai a eirlidwyd a achos cyfiawnder, oherwydd eiddynt hwy yw teyrnas nefoedd. Gwyn eich byd pan fydd pobl yn eich gwaradwyddo a cherlyd ac yn dweud pob math o ddrygair celwyddog yn eich erbyn o'm hachos i. Llawenhewch a gorfoleddwch, oherwydd y mae eich gwobr yn fawr yn y nefoedd. Felly yn wir, yr erlidwyd y proffwydi oedd o'ch blaen chwi. Diolch yn iawn i Miriam ac i Reian am ddarllen hefyd. Dwi'n mynd i wahodd rwan yr teuluoedd i ddod i fyny, so mi'n gychwynno ni yn y drefn gywir. So, Catrin a Cori ac Peris a Lleu, dwch chi fyny, plis, a taid hefyd, plis, achos mae taid yn mynd i fod yn bedyddio Lleu. Gai ofyn felly i Robin a Chloe a Marian i ddod i fyny. A gai ofyn i'r plant eraill, pwy sy'n eisiau dod i fyny i weld y bedydd? A hefyd i weld Bici am 2 munud. Gwch chi le, jyst gynwch le. Eisiau jyst gwneud lle. Reit, mae Iran dod i fyny. O, da iawn chi, Blantas. Gwch hwnna, dyna chi. Gwch chi fan ista, gewch chi ista yn y lel teilor fama. Gwch chi fan. Ani? Ar y chod. Oes a rhywun arall eisiau dod i fyny? Oes? Siola? Na? Sion, ti eisiau dod i fyny efo nhw? Ti di fyny efo nhw? Cerwch, na? Na, oce, hynna'n ffain. Da chi cael ei fynd, da chi pwy sydd yn y bag? Mae eisiau cael dod allan i ddeud helo da ni. O, was, Bici di hwn. Ond mae Bici, wel, wedi cael bywyd da. Ond da ni wedi gorfod gwylio fo, achos mae wedi cael ei ddefnyddio lot. Wedi bod o gysur mawr. Wel, chi'n gwybod be? Mae Bici wedi gofyn i fi cyn i ddod allan. Pam bod ni wedi dod yma heddiw yma? Ti eisiau gofyn? Oce, mae eisiau gofyn pam bod ni wedi dod yma heddiw yma? Heddiw yma'n ddiwrnod arbennig. Mae'n ddiwrnod arbennig. Ti'n gwybod teimlo? Gwybod eira? Da iawn. Ti'n gwybod ni'n bedyddio
Lleu. Mae heddiw ma'n ddiwrnod arbennig iawn. Sori? Mae Bici isio gofyn pam mae'n bod ni'n bedyddio nhw. Mae'n bod ni'n bedyddio. Bici isio gofyn i fi pam bod ni'n defnyddio. Sori? Mae hwnna'n gwestiwn ti'n bach yn ofach, dydi? Ynddi? Wel, gwranda Bici. Na i ddeitha ti, a na i ddeitha plant fach eraill, pam yn bod ni'n bedyddio? Da ni'n bedyddio oherwydd bod Duw ei hun wedi gwneud rhywbeth, a mae hwn yn air mawr. Wedi gwneud cyfamod, da chi rioed yn cod y gair ar blaen nhw. Hwna'n ridiculous o fawr. Mae o wedi gwneud cytundeb efo ni, mae o wedi gwneud deal efo ni, mae o wedi dweud, Teilo, Dafydd, dwi'n bedaru, dwi'n meddwl. A dyma fo'n dweud rhyw fath o lleu, a dweud rhyw fath o eina. A dweud rhyw fath o'r Peris, a dweud rhyw fath o Mari, a dweud rhyw fath hyd yn oed o'r Miri. A Sia Leisa, a'r holl blant a pawb arall sydd yn y nisg ni. A da chi'n gwybod sut oedd o'n dweud bod o'n caru ni? Nath o'n gwneud lot fawr o arwyddion gwahanol. I ddangos i fod o'n caru ni, ac i fod o'n eisiau ni i garu fo'n nôl. Waw! Ac mi ddaru fo yrru o bach arwyddion. A da chi'n bod beth i roi ohonyn nhw? Pam oedd o eisiau dangos i nhw a bod o'n i garu fo. Be nath o anfon fel arwydd i ddangos bod o'n i garu fo ac yn dweud, cytundeb. Fel bwa fel hyn, sydd yn yr awyr ar ôl i fwrw glaw. Da iawn ti. Nath o anfon enwys. O, sori, Bici. Wyt ti'n gwybod am ein arall? Wyt ti wir? Wyt ti wir? Do, ti'n iawn, da ni newydd adlu y pas. Da ni newydd i'n anfon Iesu Grist yn fi ar ei ddeud, Bici. Dwi eisiau chi ddod i'n newid. O diolch, Bici am ddeud hynny. A da chi'n gwybod be? Mae Catrin a Cori a Robin a Chloe isio i Lleu Meirion ac isio i Mari am ddod i adnabod Iesu Grist. Sbyn o'i hyn? Lleu yn gallu siarad? Na. Mae Mari'n gallu siarad? Na, di. Dwi'n meddwl bod nhw ddau yn siarad yn ddian iawn. Wyt ti, Bici? Wyt ti'n meddwl, be ti'n meddwl wedi gair cyntaf nhw? Nain, ia, na, da iawn ti. Nain wedi gair cyntaf nhw. A da chi'n gwybod be? Da chi'n gwybod be? Achos bod nhw'n methu siarad, mae mamis a'i dadis nhw wedi penderfynu bod nhw eisiau gwneud cytundeb, eisiau gwneud cyfamod efo Duw a cyflwyno i plant bach i ofal caredig Iesu Grist. Bod nhw'n bedyddio. A pam, Bici? Wyt ti'n fodlon rwan? Wyt ti eisiau gweld nhw'n cael ei bedyddio? Ydy hynny'n iawn i Bici? Ond fedra i'n gafel yn Bici a bedyddio. Pwy sy'n diafel yn Bici tra dwi'n bedyddio? Dwi'n meddwl, teilor cyntaf i reid i law fyny. Mae ti'n gwneud gofal ohono fo. Achos mae benod yn wedi bod yn ddwywaith. Ond da ni ddim yn ei ofo. Dyna ni. Reit ta. Blantos, da chi gyd o ryw. Dwch yn nes. Dwch yn nes. Dwi'n mynd i ddeitha chi be da ni'n neud i gychwyn efo. Dwi wedi deith y plant, ond nhw'n i fod dipyn bach mwy serious efo chi. Oce? Pam ydyn ni'n bedyddio? Ydyn ni wedi dod yma fel cynulleidfa o bobl Dduw. Da ni'n barod wedi estyn gwahoddiad. Mae'r gwahoddiad fwyaf arbennig heddiw yma i Catrin a Cori ac i Robin a Chloe wrth gyflwyno i plant i'w bedyddio. Ac ydyn ni yma heddiw yma i rannu efo nhw yn y llawenydd i bod nhw wedi penderfynu cyflwyno
i plant dan bendith Duw. A da ni'n gweddio am bendith arnyn nhw ac ar, wel o'n i am ddeud, ac ar eu teuluoedd nhw hefyd. Ond yn sicr ydym ni'n gweddio am bendith ar y plant bach a'r uned deuluol newydd yma. Ac mae Iesu Grist yn deitho ni i fynd ac i bedyddio. A da ni'n darllen yn Efengyl Mathew, aeth yr un disgybl ar 10 i Galilea i'r mynydd, lle trefnodd Iesu dynt fod. A phan welsant ef, a ddolonasan ef, bod rhai yn amau. Daeth Iesu atynt a llefaru wrthynt. Rhoddwyd i mi, meddai, bob awdurdod yn y nef ac ar y ddaear. Ewch gan hynny, a gwnewch ddisgyblion o'r holl genhedloedd, gan ei bedyddio hwy, yn enw'r tad a'r mab a'r ysbryd glân, a'i dysgu dynt gadw holl orchmynion a roddais i chwi. Ac yn awr yr wy fi gyda chi yn wastad, hyd ddiwedd amser. Da ni'n mynd i ddweud gair bach o weddi rwan. So da ni'n mynd i fod yn dawel, da ni'n mynd i ddweud 2 law efo'i gilydd, a da ni'n mynd i ddweud, o Duw ein tad, da ni'n diolch i ti am heddiw yma, da ni'n diolch i ti am y teuluoedd ni, a da ni'n gofyn dy bendith arna ni wrth i ni bedyddio Lleu a Mari i gael ei bedyddio. Da ni'n diolch i ti amdanyn nhw o Duw ein tad, a da ni'n gofyn i dy ysbryd glân di fod yma efo ni, i dy ysbryd i ddisgyn arno ni. Fel ddari dy ysbryd i ddisgyn pan oedd Iesu ei hun yn cael ei bedyddio yn yr Iorddonen. Gofyn i dy ysbryd i ddisgyn arno ni na heddiw yma. A da ni'n diolch i ti, mae yn enw Iesu Grist a da ni'n gofyn hyn i gyd. A pawb ddeud i'w gilydd, amen, amen, amen. Rwan ta. Dwi'n mynd i ofyn rwan. Dwch chi yn nes, Robin a Chloe, dwch chi i'r ochr yma i fi os gwch dda. Patrick a Cori a'r plant dwch chi i fama. Watcha di dy ben ar hwnna. Siwr meddwl bod dim chi yn lle yma. Ac fel o'n i'n deud wrth y plant, dydy'r hen blan bach yma ddim mewn oed i fedru siarad drostyn nhw eu hunan, dim eto, mi ddaw y dydd yna digon buan, dwi'n siŵr. Ac felly, ydym ni'n gofyn i'w rhieni nhw, a da ni hefyd yn gofyn i chi, fel eglwys, i wneud addunedau i feithrin yr plant yma yn y ffydd Cristnogol, fel maes o law, y ddon nhw i wneud i penderfyniad ac y ddon nhw i adnabod Iesu Grist, a'i gyffesu yn arglwydd a gwaredwr drostyn nhw eu hunan. Ond hyd nes y daw y dydd hwnnw, ydym ni'n gofyn i chi fod yma efo nhw. Dwi'n mynd i fod yn gofyn cwestiwn. Na'n gofyn y cwestiwn un waith. A na'n gofyn i chi yn gyntaf, i chi just ateb drwy ddeud ydw i. Oce? Reit ta. Da chi yn sefyll. Wrth gyflwyno y plentyn hwn i'w wedyddio. Ydych chi'n cyffesu eich byd yn i'w eich tad nefo ac yn Iesu Grist eich gwaredwr a chardwyd ac yn yr ysbryd glân sy'n eich arwain ac yn eich nythu. I yn addo trwy gymorth Duw i ddarparu cartref Cristnogol i'r plentyn hwn, a'i feithrin a'i meithrin yn ysgeidiaeth yr Efengyl ac yng nghymdeithas yr eglwys. A da chi yn addo ei annog a'i hannog i ddod yn aelod cyflawn o'r eglwys, i brofesu dros ei hun, ei ffydd yn Iesu Grist, a'i wasanaethu ef yn yr eglwys ac yn y byd. Newch chi, fel cynulleidfa, newch chi i gyd godi, and you all stand, please. I think we're on the second page of the bit of paper that I gave you, if you're following in English. A da chi fel cynulleidfa o bobl Dduw, yn addo
gwneud eich rhan yn magwraeth Cristnogol y plant hyn, a'r holl blant eraill yn ei misg, drwy ddarparu nid hyfforddiant yn y byd a chymdeithas yn yr Efengyl. A da chi ymateb drwy ddeud ydym ydych chi? Ydym. Seriously? Ydym. Ardderchog. Ac felly, ydym ni yn mynd i fod yn bedyddio. Miriam, ti di i bedyddio. Lleu. Right. Lleu, yr wyf yn bedyddio ti yn enw y tad, yn enw y mab, ac yn enw yr ysbryd glad. Bydde di'r arglwydd y fendithio a thgadw. Bydde di'r arglwydd i dewyrchu ei wyneb arnat a bod yn dreigarog wrthyt. Bydde di'r arglwydd yr chafu ei wyneb arnat a rhoi i ti dangnefedd. Amen. Amen. Marian, dwi'n dyfedyddio di yn enw'r tad, a'r mab, a'r ysbryd glad. Dy fwyd di, y daeth Iesu i'r byd. Dy fwyd di, y fu e farw ar y groes, ac atgyfododd ar y trydydd dydd. Bydded i'r arglwydd lewyrchu ei wyneb arnat bob amser, a rhoi i ti dangnefedd yn enw Iesu. Amen. Rydyn ni'n mynd i gweddio gyda'n gilydd, gadewch i ni weddio. Arglwydd, dyn ni'n diolch am y cyfle arbennig i ddod at ein gilydd y bore yma. Diolch am Mari ac am Lleu, bod nhw wedi cyrraedd yn ddiogel, a diolch am eu teuluoedd nhw. Ac arglwydd, dyn ni am cyflwyno nhw i dy ofal di. Arglwydd Iesu, plis, wnei di cadw nhw yn saff, wrth iddyn nhw tyfu rhag temptasiynau a rhag y drwg sydd o cwmpas nhw yn bob man. Arglwydd, wnei di roi calon pur iddyn nhw, calon yn llawn cariad tuag at ti, cariad sydd yn dymuno dy ddilyn di, cariad sydd yn berchen i ti. Arglwydd Iesu, dyn ni'n gofyn dy fendith am Robin a Chloe a Catrin a Cori wrth iddyn nhw ceisio magu'r plant yma. Bydden nhw'n cael nerth arbennig arglwydd, bydden nhw'n cael dirnadaeth a doethineb wrth i ti, fel bod nhw'n magu y plant arbennig ac anwyl yma i dy adnabod di fel arglwydd a gwaredwr. Ni'n gweddio dros yr eglwys yma hefyd, arglwydd, bydden nhw yn cymryd o ddifri y cyfrifoldeb sydd gyda nhw i gwarchod ac i meithrin y plant i dod i adnabod Iesu Grist. A dyn ni'n cyflwyno pob un sydd yma, arglwydd, pob plentyn, pob oedolyn, bydden ni gyd arglwydd yn cael gweld yr Iesu heddiw ac roi ein bywydau iddo fi. I enw fe, dyn ni'n gofyn y cwbl. Amen. Diolch yn ti, Sarah. Diolch, Nain. Rwan ta, da ni'n mynd i gael can o fawl. A wedyn yn dilyn hynny, dwi'n meddwl bod yr blant yn heiddi cael brec bach a gan nhw fynd drwad i'r festri. I rhieni nhw i gyd byd ydi flannu hefyd, Chos da chi angen gwrando ar bregeth. Ond mae yna le wedi baratoi yn y cefn ar gyfer y plant hefyd. Mae Robin a Cori yn mynd i arwain hon, a wedyn dwi'n meddwl sy'n ni'n neud 2 wan, a gawn ni un arall ar y diwedd. So cadwch un yn ar ôl y bregeth. Drosodd i chi, a wedyn drosodd i Miriam. Dwi'n gobeithio bod pawb yn gwybod sut mae dawnsio. Oce, blant? A
yn top y fanna, dyna fo. Ni rhif 6, distoli. Lovely. Gwr iawn. Iawn te. So mae gennym ni gitsgan yn gyntaf, a wedyn, dyn ni'n canu fe teimlaf yn fy nwylo, a dwi'n gweld pawb yn neud clap clap. A wedyn fe teimlaf yn fy nrhaed, bang bang. Fe teimlaf yn fy nghalon, boom! Fe teimlaf yn fy ngwaed, wii! Fe teimlaf yn fy mywyd i gyd. Am barod, ndech, a bod eich traed, cha? A yw Duw yn farw? Na, mae ef yn byw. A yw Duw yn farw? Na, mae ef yn byw. A yw Duw yn farw? Na, mae ef yn byw. Fe teimlaf yn fy nwylo, fe teimlaf yn fy nrhaed, fe teimlaf yn fy nghalon, fe teimlaf yn fy ngwaed, fe teimlaf yn fy mywyd i gyd. A yw Duw yn farw? Na, mae ef yn byw. A yw Duw yn farw? Na, mae ef yn byw. A yw Duw yn farw? Na, mae ef yn byw. Fe teimlaf yn fy nwylo, fe teimlaf yn fy nrhaed, fe teimlaf yn fy nghalon, fe teimlaf yn fy ngwaed, fe teimlaf yn fy mywyd i gyd. Fe molaf, mae ef yn byw, a yw Duw yn farw? Na, mae ef yn byw, a yw Duw yn farw? Na, mae ef yn byw. Fe molaf gyda'r dwylo, fe molaf gyda'r traed, fe molaf gyda'n nghalon, fe molaf gyda'n ngwaed, fe molaf gyda'r mywyd i gyd. Gewch chi ddamser yn nesaf. Does gennym ni actions i chi. Lawr, a lawr eto. Efo, ag eto, ag eto, ag eto. Enghys dy hun. Efo. Stein mae gobaith i, ef yw fy hael fy nef fy nghan. Mae gongl mae un mor gryf, rhaeg yw mewn dŵr a chan. Ei gariad hir, ei heddwch mawr, does ofn i byd ac ymdrech nawr. Ysir yw yn nôl, yn cariad eistedd sy'n rwy'n i. Ag eistedd hun, fe wisgo'r gnawd, llawn yn yw a bawb. Exed, mae'n berffaith iawn, mwyd y gawd yn breulad, nes ar y groes fi farw ein, dan llwyd yn ffôn fi llyd yn ein, a trwy'n dyn bai, yn angau Crist mae'n lôn. A'i troi ei goll, da'n gaid y beg, dos fydd yn lladd o lein i'r byd. Bod gras yn alfon gref, cododd y Crist mae'n fyw o hyd.
Besaidd mewn bydd I goliaeth gwlyb, mewn pechod gweld gollwng I. Mae'n deud o mae'n deud o'i fi, ymrhenedigaeth gwaith fy nghynnys. Eiddio glwyd dros o'r ben, dyma yw bryd sydd yn o'n fi. Deud o'i hen, Iesu sy'n arwain a'i ffystriw dyn ac I fermawr. Yn cariad Cristau sy'n rhaid fi. Felly, os da chi blantos eisiau mynd drwad, mae groeso I chi wneud hynny. Okay? Gwch chi fynd drwan neu gwch chi fynd yn ystod y bregeth. Dwi'n mynd I gair o weddi, a dwi'n mynd I ofyn I Meirion ddod I fyny os gwylid dda, Miriam. Diolch I ti. Wastad yn braf gweld Meirion a Sarah yn ein misg ni. Da ni'n cael gweld mwy o'n nhw rwan. Gan bod na, wel, reswm fwy digonol na Hyw a fi iddyn nhw ddod draw yma. O'n I air o weddi. O ddiwein tad yn diolch I ti. A Meirion yn diolch I ti am y neges mae wedi baratoi ar yn cyfer ni. Jyst gofyn, deniniad I adefendith di arno fo wrth y fachgor y gair ni rwan. Yn gofyn hyn I gyd yn wylaeth yn enwys I Grist. Amen. Oh, helo. Bydd yn ofyn am yn gwybod sydd yn bwysig. Bych chi'n gwybod ar y fesur pan mae hyn yn wybod. Hei. Fesur gyda'r slides felly. Gai ddiolch I am y gwahoddiad I ddod i'r cylchlyfr brwythu ar ymwneud fod yn Bethesda bore yma, ond fan hyn dwi. So, mae'n dda cael bod yma ar y achlysur arbennig yma. Ac, dwi'n gweithio. Very well. Andy fe plant. Dwi'n bod yn rhaid am beth chi beth yn un bron. Dyma mi. Dwi'n well. Bydd y clywed fyna yn y bac. O, helo. Pawb yn iawn? Good. Nawr, wrth bod ni yn troi at y gair, wi moyn gweud dau beth yn sylfaenol wrth I ni bod yn dystion i'r bedydd yma bore yma. Yn gyntaf, wi moyn gweud bod bedyddio, fatha pob peth arall mae y Cristion yn ei wneud, pob peth arall dyn ni ynglyn ag ynglyn â byw allan gorchymyn yr arglwydd Iesu yn ein bywyd ni. Ac fe welwch chi ar dop y sleid, mae'r arglwydd Iesu yn crynhoi yn cyfrifoldeb neu iddo fe, mae'n crynhoi yn cyfrifoldeb ni'r arglwydd o ran yn cyfrifoldeb personol ni, neu o ran yn cyfrifoldeb ni mewn perthynas am plant, mewn perthynas am bywyd, yn gwaith, teulu, ffrindiau. Mae hwnna I gyd yn cael ei grynhoi yn swm y gyfraith. Ac yn ôl swm y gyfraith, yn yw be mae'r gyfraith I gyd amdano, be mae Duw yn ei ewyllysio oddi wrtho ni yw yn bod ni, yn paru yr arglwydd a'r holl galon, holl enaid, holl feddwl. Dyma'r gorchymyn cyntaf a phwysica. Ac mae'r arall yn debyg iddo, tar dy gymydog fel ti dy hun. Ar y ddau o'r chymyn hyn, mae'r holl gyfraith
a'r proffwydi yn dibynnu. So, yn y bôn, mae popeth yn ei wneud. So, ni'n gofyn, wel, nawr te, pwy fath o riant dwi fod, neu pwy fath o wr dwi fod, pwy fath o gydweithiwr i fod. Mae pob peth yn mywyd y Cristion yn cael ei grynhoi gan y gorchymyn yma. Ni fod yn bobl sydd yn caru'r arglwydd gyda'n holl galon, holl enaid, holl nerth, holl feddwl. Ac yna, ni fod yn bobl sy'n caru cymydog fel i ni'n caru ni'n hunain. So, dyna lle dyn ni'n dechrau. Ac wedyn, i ni'n dod at yn cyfrifoldebau ni fel rhieni Cristnogol. Nawr, fel chi eisiau gweld o'r sleid, achos mae'r y teg, heb unrhyw animation o gwbl, chi eisiau gweld bit cyntaf, bregaeth yn gyntaf, i gyd. Mae bedydd yn ei hanfod yn gyntaf yn bregaeth weladwy. So mae bedyddio, fatha pregethu mewn ffordd, mae'r weithred, mae'r arwydd yn bregaeth weladwy o be dyn ni'n gredu, mae Duw yn wneud yn ein bywyd ni, a be dyn ni'n gredu, dyn ni'n wneud mewn perthynas a gwaith Duw. Yn gyntaf, mae bedydd yn gweithio ni bod Duw yn wneud gwaith cyn bod ni'n wneud dim byd. Bedyddio mewn i enw yr arglwydd Iesu Grist i ni. O'n i'n paratoi gwers i Lleu, dim gwers personol i Lleu, ond gwers ysgwrsil i Lleu y digwener. Ac o'n i yn yr adran yma yn Genesis 17, mae Duw yn dod i gyfamod gydag Abraham. A falle bydd rhaid o'ch chi'n cofio, yn y cyfamod yna, mae Duw yn gofyn ar ei bobl Israel i enwedu i bechgyn. Ond cyn wneud hynny, mae Duw yn gweud wrth Abraham, cyn bod e'n wneud i byd, cyn bod e ynglyn â'r arwydd, mae Duw yn deud, so fe, bydda i ti ac i ddisgynyddion yn fyw. So, i ni'n bedyddio, nid achos bod ni'n credu bod bedydd, mwy na unrhyw weithred arall, yn newid statws neb, nid bod ni'n credu bod bedydd mewn rhyw ffordd yn cymeradwyo ni, yn y bôn mae'r bedydd yn cyhoeddi be mae Duw wedi wneud yn barod. Fatha y cyfamod o enweidiad, mae Duw yn galw Abraham i enwedu ar sail y ffaith bod Duw wedi wneud ac yn mynd i wneud i deulu yn iddo fe'i hunan. Medde Duw, bydda i yn fyw i chi. So mae'r bedydd yn gweud rhywbeth am bod i yn iachawdwriaeth ni. Dyw e ddim yn rhywbeth le ni'n wneud. Le ni'n ymateb iddo fe. Ond yn ytrach mae iachawdwriaeth yn rhywbeth mae Duw yn wneud. Fe sydd yn addo yn Iesu Grist i fod yn fyw i ni. A pan dyn ni'n bedyddio ac yn gweud bod ni'n cyffesu a bod ni'n gweud bod ni eisiau gweddio dros ein plant ag ati, mae gyd dyn ni'n wneud yw ymateb i'r hyn mae Duw wedi wneud a'r hyn mae Duw yn addo i wneud yn Iesu Grist. Yr ail beth fi moyn gweud am byti bedydd fel pregeth yw yn yr Hen Testament mae'r arwydd dirgel yma ar y corff dim ond yn gysgod o'r gwaith dirgel mae Duw eisiau wneud yn y galon. Mor gynnar a llyfr Deuteronomium yn y Beibl, so mae Moses yn sgwennu hanes Abraham, wedyn mae Moses yn sgwennu am y Duw sydd yn rhoi gyfraith. Yn y gyfraith, mae Duw yn gweud, a gweud y gwir, yr enweidiad go iawn sydd ei angen yno chi yw enweidiad y galon. Hynny yw, yn y galon, nid ar y corff. Dyna lle dyn ni fod edrych am waith Duw. Ac yn yr un modd pan dyn bedyddio, dyn ni'n edrych i'r arglwydd i wneud gwaith yng nghalonnau ein plant, mwy na jyst ar dalcen ein plant. Mae Jeremia yn sôn
ac yn galw y bobl enwydwch i'r arglwydd gan symud blaengroen y galon. Hynny yw gwaith y galon yn y bôn yw yn ymateb ni i waith Duw yn ni. So pan ni'n dod i fedyddio ac ni'n gweld arwydd o ddŵr, ni'n edrych tuag at y dŵr yna, y dŵr bywiol yna sydd yn gallu golchi, yn gallu glenhau, yn gallu delio unwaith ac am byth gyda'n hangen ni ger bron Duw. Fel mae Paul, pan mae yn siarad am enwidiad a bedydd yn Colosiau 2, mae Paul yn gallu sôn am yr enwidiad yna nad yw o waith llaw, ond yn drach o ddiosg y corff cnawdol, hwn yw enwidiad Crist. Claddwyd chi gydag ef yn eich bedydd, ac yn y bedydd hefyd fe'ch cyfodwyd gydag ef drwy ffydd yn nerth Duw, hwnna'i cyfododd ef oddi wrth y meirw. I Paul yn Rhufeinied, y gwir iddew, oedd yr iddew cuddiedig. Y gwir enwidiad yw enwidiad y galon, beth ysbrydol, nid llythrenol. Ac i ni, dyn ni ynglyn â'r arwydd allanol, ond dyn ni'n gwybod mae y gwir waith i ni'n edrych amdano fe yw y gwaith ysbrydol yna mae Duw yn wneud ar y galon. Dyna lle mae yn gweddïau ni mewn perthynas a ble dyn ni eisiau'n plant i gyrraedd. Pan ydych chi'n cyrraedd arwydd rhywle, yna'n gweud bod chi wedi cyrraedd y lle, na gyd mae'n deud yw bod dyna'r cyfeiriad ydych chi'n mynd. Dyn ni wrth fedyddio yn gweud dyma'r cyfeiriad dyn ni eisiau mynd a dyma'r cyfeiriad dyn ni eisiau'n plant i gyrraedd. Yr enwidiad yna yn y galon, y bedydd yr ysbryd glân yna sydd yn goleio sydd yn dod â bywyd yn ei dro. So, mae'r bedydd yma yn gyhoeddiad o be mae Duw yn wneud cyn bod ni'n wneud yn byd, a mae gyhoeddiad o be mae Duw yn barod i wneud yn guddiedig yn y galon, tra bod ni'n wneud hyn yn allanol o flaen yr eglwys. Nawr, wedi bedyddio, dyna'r bit trwydd. Fi'n cofio pan o'n i'n unidog, chmo. O lot o rieni, o'n nhw'n mynd i fwy o drafferth ynglyn â trefnu bedydd, nag o'n nhw'n mynd i ynglyn â trefnu bywyd, chmo. Iawn, dydy, chmo. Trefnu oedfa, neu siw bod popeth yn iawn ag at yn y blaen. Mwy o job di yw wedyn gyda'ch plant, codi'ch plant ar sail yr hyn ydych chi'n gredu am yr efengyl, a'r hyn ydych chi'n gwybod am eich hunan, a gwybod hefyd, neu dod i wybod am eich plant. Os o'n i ddim yn credu mewn peth o gwreiddiol, neu tasen i ddim yn credu mewn peth o gwreiddiol hynt, wel pan des i'n dad, oedd ddim broblem, chybod, i nabod yn y mywyd i, ddim mwy nag oedd ei nabod y mywyd y plant. Ac yr her i'r Cristion, wrth gwrs, yw, fel rhywun sydd yn amherffeth, yn anigonol, sut yn ni'n mynd ynglyn â'r gwaith yma, mae Duw yn ymddiried i ni o feithrin yn plant ni. Mae'r ddoi ddarlleniad yn i'r sleid. Mae'r ddoi ddarlleniad o'r Testament Newydd, darlleniad gyda ni gan Reian a Miriam, dwi'n meddwl yn crynhoi y pethau ni sydd yn hanfodol i ni wrth ddeall ein rôl fel rhieni. Yn y gwynfydau, mae'r arglwydd Iesu Grist yn siarad am y math o fywyd mae'r Cristion wedi brofi, ac wedyn y math o fywyd mae'r Cristion yn ei fyw. So os yw y bedydd yn bregaeth o'r efengyl, mae bedyddion plant a byw gyda nhw i fod yn bregaeth weladwy o'r efengyl iddyn nhw, fel ag yw i ni. Fel o'n i gweud yn Mathew penod 5,
i chi'n cael darlun o be mae bywyd y Cristion yn edrych fel o dan fendith Duw. A dwi'n meddwl y peth mwyaf effeithiol mae rhieni yn gallu gwneud yw byw allan yng ngwydd eu plant y bywyd yna. So, mi redeg trwy'r gwynfydau chi'n gyfarwydd yn nhw. Mae'r Cristion yn gwybod am ei dlodi ysbrydol ei hunan, ac yn gwybod bod ei dlodiau ddim ond yn cael ei gyflawni ym mhwy yw yr arglwyddiad Grist. Mae'n hunaniaeth ni, nid yn o'n i'n hunain neu hwy ni, neu ffordd ni eisiau edrych. Mae'n hunaniaeth ni ym mherson Iesu Grist, dyn ni'n dlawd. Dyn ni'n dlawd yn ysbrydol, a chymod pan i chi'n magu'ch plant, mae cael rhyw syniad, chymod, o nhw'n edrych ato chi, mwy na edrych at Iesu Grist yn bownd o siomi. Dyn ni'n gwybod o ran ein cyflwr yn hunain, mae Iesu Grist yn sôn am bod mae gwynfyd yw y galar biodol yna sydd yn perthyn i bobl yr arglwydd. Achos dyn ni'n nabod ein cyflwr. Ac mi'n meddwl bod e'n iawn hefyd mewn perthynas am plant. Mae yna rhyw optimistiaeth di-sail yn bethraeth. Os ydych chi'n mynd allan ar y siwrne bach yma magu plant a meddwl, wel, nawr os na ddim byd na all y plant yma ddim i wneud. Wel, nag os na ddim byd maen nhw ddim yn gallu wneud, a fel arfer, pethau dydych chi'n mynd ymuno nhw'n wneud yw beth ni'n ymal iawn, mwy na chi'ch hunan. Dyn ni'n nabod yn tlodi'n hunain, dyn ni'n gwybod am gyfyngiadau y natur ni, ni'n gwybod am gyfyngiadau natur yn plant, ac i ni'n byw allan. Nid jyst yr clodi ysbrydol yna, ond yr ymwybyddiaeth beunyddiol yna, o pwy ni o flaen yn plant. Mae Iesu'n sôn am bwyty y bobl hynny sydd yn arddwyn, hynny yw y bobl yna sydd o ran i stamp, o ran ffordd maen nhw'n byw. Nid bobl yw'r rhain sy'n gweithio i gael ei gweld, ond dyn ni'n gwybod fel mae'n rhawd ni, fel mae'r rhawd yn plant yn llawd yw i ni'n ymwneud â nhw gyda'r addwynder yna, ac yma'r arglwydd Iesu yn ymwneud â ni trwyddo fe. I ni'n ymwneud â nhw fel pobl sydd yn hunain yn newynu ac yn sychedu am gyfiawnder Duw, am deyrnas Duw, am ryngu bodd Duw. Ac fel i ni'n gwybod am cyfyngiadau y natur ni yn y gwaith, ni'n gwybod hefyd am gyfyngiadau bydd yn plant ni yn ei profi'r un modd. Ni'n byw ar ddigaredd. Ac i ni moyn dysgu'n plant, a ni moyn dangos yn plant. Mae byw ar ddigaredd yr arglwydd Iesu Grist i ni. Mae'r arglwydd yn gweud mae yn gwynfyd ni, yw bod yn bir o galon, bod na fydwylledd ynglyn â'n ffydd ni, a bod yn crefydd ni ddim yn rhywbeth arwynebol. A chymod, y neges mwyaf effeithiol i'n plant ni yw bod nhw'n gweld trwy yn proffes ni. Hynny yw bod na ryw byrdeb yn ein calonnau ni. Bod na ddidwylledd am ein ffydd ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Pan mae'n ffydd ni ar ei orau, pan mae ar ei wanna, ni moyn i'n plant i weld mae bobl ar drigaredd yw ni. Ond ar y trigaredd yna, dyn ni eisiau bod yn ddidwyll yn ein perthynas fel rhieni, yn ein perthynas gyda'n plant fel yn ein perthynas gyda pobl eraill. I ni yn dangnefeddwyr. Yn bobl sy'n dysgu'n plant i geisio tangnefedd, trach na gwrthdrafod, dyn ni eisiau nhw weld hynny yn ein bywyd ni. Dyn ni eisiau gweld hynny yn ein perthynas gyda nhw. Chymod, dwi'n llwch chi am eiliad, chymod, pan mae'n 3 o gloch yn y bore, mae'n job i fod yn dangnefeddus. Mae'n job i geisio heddwch a tangnefedd, a chi just eisiau sgrechen, a gweud, will you go to sleep, for goodness sake? Mae y Cristion
yn bedyddio ar sail be mae Duw wedi wneud, be mae Duw wedi wneud yn ein bywyd ni, ac mwyn ein plant ni weld y nodweddion yna. Mae Iesu Grist yn sôn am wyt ti gwynfyd, rodrydd i ddioddau cam. Mae yna effeithiau negyddol does i feithrin eich plant fel Cristnogion mewn cymdeithas sydd yn gweud yna, rhaid i bawb i gael y rhyddid i feddwl ac i wneud fel mewn siog at y blaen. Na, nid dyna yw bedyddio, a nid dyna yw meithrin Cristnogol. Ni'n caru'r arglwydd, ond holl galon yn wneud nerth a meddwl. Ac mae gwneud hynny'n aml yn golygu bod chi yn, bod eich blaenor i eisiau chi yn tynnu'n gros yn gynyddol i be fydd eich plant yn byw efo fo o ddydd i ddydd. Ond, mae yna wynfyd yn yr awydd yna ar ran rhieni Cristnogol i feithrin yn ei plant y parodrwydd yna i ddioddau, ambell waith gwawd, achos maen nhw'n canlyn yr Iesu. Ni moyn dangos i'n plant wynfyd y bywyd Cristnogol. Ac yn ail, ni moyn dangos i'n plant bod y gwaith mae Duw yn wneud yn ni yn waith sydd ar gynnydd. Yn yr rhestr yn Galatiad, mae Paul yn sôn am bod ti ffrwyth yr ysbryd sydd yn tyfu ym mywyd i bobl. Mae e'n sôn am y cariad yn ni sydd yn tyfu. So, dyn ni'n mynd i garu. Dyn ni'n mynd i garu Duw yn gynyddol. Dyn ni'n mynd i garu eraill yn gynyddol. Ac mae cariad yna mynd i fod am mwy o waelod iddo fe yn gynyddol. Mae llawenydd yn mynd i gynyddu. Achos mae e'n deillio o bersbectif o be mae Duw wedi wneud i ni mewn gras yn ytrach na cyfraith. Ac ni moyn i'n plant i weld y mywyd i'r rieni, hyd yn oed pan maen nhw ar ei gweitha, bod yna ryw waelod o lawenydd amdanyn nhw, nag yn nhw'n gweld yn un man arall. Ni moyn i'n plant gael ei godi gyda ffrwyth heddwch. Nid gofid sy'n deillio o fidiau ynglyn amgylchiadau wedi, ond yr heddwch yna sy'n deillio fel bod yn plant yn gweld ni yn bwrw yn baich ar yr arglwydd, fel bod nhw yn wneud yr un modd. Ni moyn gweld y ffrwyth yna o ddeddgarwch, bod yn plant yn gweld yna yn ni, fel ag i ni moyn gweld yn ei bywyd nhw. Fel mae Duw yn goddef yn bywyd ni, ni moyn gweld yn ein bywyd ni bod ni'n oddefgar tuag at y plant, tuag at ein gilydd fel rhieni, tuag at bobl eraill o'n cwmpas ni. Hyd yn oed, chymod, o'n i'n dod lan o Llanbedr Dyffryn Clwyd y bore yma. Ac mae'n job dyn ni. Wedi pan mae'r rhywun mewn, beth yw e, Kia Picanto, chymod, oedd wedi anghofio'r engine yn rhywle, fi'n meddwl bod y gadael engine yn dimbych, a jyst llusgo lan yr hyw, o'n i'n rwy'r yn barod. Mae'n job i fod yn oddefgar ac yn amyneddgar. I ni moyn yn plant i weld nid jyst gwynfyd perthynas efo Iesu Grist, ond ffrwyth perthynas efo Iesu Grist, caredigrwydd, daioni, ffyddlondeb, hunan ddisgyblaeth. Chyma mewn gymdeithas lle mae'n plant ni'n mynd i gael ei codi gyda'r syniad yma o just do it a newch beth eich isio at yn fan. Na. Dyn ni eisiau nhw weld yn ni. Dyn ni eisiau nhw weld yn yr arglwydd Iesu. Dyn ni eisiau nhw weld yn mywyd y teulu. Y math yna o hunan ddisgyblaeth yn dweud, wel na. Mae yna bethau, mae Duw yn galw ni i ryddid ynglyn â nhw. Ond mae yna bethau mae Duw hefyd yn atal ein llaw rhagddyn nhw. Wrth i ni fedyddio, i ni'n ymwybodol nid yn unig bod ni'n gweud be mae Duw wedi wneud, cyn bod ni'n wneud i byd,
wrth fedyddio, dyn ni nid jyst yn deud na gyd yn ni ynglyn ag yw yr arwydd, dyn ni'n edrych am y Duw sydd eto yn mynd i olchi, yn mynd i lynhau, yn mynd i enwydi y galon, yn bedyddio y galon ar ysbryd glân. Wrth i ni fedyddio, ni ddim jyst yn cydnabod gwaith Duw, mae'r disgwyliad yna am waith Duw y mywyd yn plant. Ond dyn ni'n meddwl hefyd bod gennym ni gyfrifoldeb i fyw allan be mae Duw wedi wneud yn ein bywyd ni o flaen ein plant. Ni moyn caniatau'r plant i weld gwynfyd dilyn Iesu Grist. I ni moyn ein plant i weld bod ni, fatha nhw, bod ffrwyth yr ysbryd am dyfu yn ein bywyd ni. Nawr, lle chi feddwl bod gwrando, chi'n meddwl, wel, mae rhaid bod Meirion Morris wedi deall yn iawn. Wel, fe rhaid chi siarad gyda'r plant, achos shed o job. Ond yn y cwbl i gyd, mae Cristion yn byw yn unol â'r gorchymyn, yn stryglan gyda hynny, gan gredu bod y Duw sydd o flaen llaw wedi gwneud gwaith, y Duw sydd yn addo gwneud gwaith, yn addo wneud hynny ar ein gweithred. Nid bod credu hynny yn golygu bod ni'n rhydd o unrhyw gyfrifoldeb, ni moyn byw allan, bywyd gwynfydedig y Cristion o flaen ein plant ni. Ni moyn ein plant i'n gweld ni'n tyfu, a ydyn ni eisiau gweld nhw'n tyfu. Ni moyn ein plant i ddod i'r man yna, lle maen nhw'n caru'r arglwydd gyda'i holl galon, nerth, unaid a meddwl. Yn caru'n cymydog fel nhw'n hunain. Ac i ni moyn nhw weld hynny, pregeth o hynny, ym mywyd yr rhai mae Duw wedi ymddiried iddyn nhw i'w magu nhw. Does na ddim ffordd, chymod, does na ddim yn y Beibl, does na ddim rhyw simple how to do it thing. Yr unig beth mae'r Beibl yn deud yw, mae gwaith Duw yn saff. Mae'ch gwaith chi'n sigledig. Ond mae Duw yn Dduw y cyfamod. Ni wrth bedyddio yn gweud i ni'n trystio y cyfamod yna. Ar weitha ni'n hunain, ni'n mynd i fyw allan yn bywyd ni o flaen ein plant yn fwy na neb arall. Nhw sy'n gwybod fwyaf. A nhw sy'n gwybod oeddi'n crefydd ni yn rhywbeth arwynebol, just oedfa, neu oeddi yn fywyd o ddilyn Iesu Grist. A beth bynnag fydd hanes yn plant. I ni moyn bod mewn lle, bod ni'n ffyddlon. Ni'n gweddio bydd yr arglwydd yn merthu y rhieni bach yma, a pob rhiant a gwed y gwir, i drystio y Duw. Sydd yn ei bywyd nhw wedi wneud gwaith, bydd yn barod i wneud gwaith eto y mywyd yn plant. I weddio da'n gilydd. Ar beth i ni yn diolch i ti am yr oedfa yma, ac yn diolch i ti am y fraint i ni'n cael o ddod wyneb yn wyneb ar arwydd yma. A fel y mae'r arwydd yma yn dangos i ni, ac yn bregaeth i ni o'r hyn wyt ti'n wneud, a'r hyn wyt ti'n gallu wneud yn y galon. Ni'n gweddio byddi di yn ein cenhedlaeth ni arglwydd yn codi aelwydydd lle mae plant yn ymwybodol o'r gwynfyd o ddilyn Iesu Grist. Lle mae plant yn gweld ffrwyth yr ysbryd yn cynyddu ym mywyd i rhieni. Lle fydd yn plant yn dyheu am cael adnabod yr un Iesu, yr un arglwydd. Ar gawnt bod nhw'n gallu gweld nid geiriau, nid crefydd, ond bywyd i'w Iesu Grist. Arglwydd trwy'r ysbryd glân, wneud i nerthu, a wneud i arwen, a hynny ar clod a gogoniant i dy enw di. Amen. Nawr, fi'n gwybod nawr, oedden ni'n gannu, Lleu, a sy'n mynd yn. Ydw lan mynd i gannu ar y gyngor. Neu pwy bynnag arall sy'n mynd i ddod. Mae taid wedi cael y babi nawr.
What? Mae John. Iawn te. Ofyn y taid ysgwch le. Beth am am calon agor. Gwna beth ola am nerth i gyd ac yn geisio o caf o'r ffordd. Beth yw yn cael heb droi yn ôl. Dod o'r flaen i'r ddadol fi, derbyn mawr yn cael fi. Sy'n unig sydd yn deimlo, fi yn unig ar mawr fi. Fe fy brennu beth sy'n fe mas ddeitha Miriam can this two words can be Dod o'r flaen i'r ddadol fi, derbyn mawr yn cael. Ti yn unig sydd yn deimlo, ti yn unig ar mawr fi. Dod o'r flaen i'r ddadol fi, derbyn mawr yn cael. Ti yn unig sydd yn deimlo, ti yn unig ar mawr fi. Felly arglwydd i ni'n deisif dy fendith di, ac yn gofyn i ti warchod drosto ni nawr, ac y byddi di yn dduw sydd yn dad, mab ac ysbryd glan, yn aros gyda ni nawr a hyd fydd yr arglwydd Iesu. Amen.